Is minic I offens met teachtarachtaí ó dhuine a dhéanann gur aontoch an cúna iad na fuhéidil na méile agus an Gaeilge Rosnarún ar haintear TG Cad. Agus níos minic í náháirt tagan na teachtarachtaí sin ó dhuine thar mar se leabhar muid le duine go na daoine sin. Seo dí Máirín in Bostún. Is Máirín. Tá coní orman seo I Bostún Verga. Tá mé ag fólam Gaeilge ar fad 3 bliain anois nó mar sin. Agus is bralam a bheith ag breathnú ar Rosnarún ar TG Cahir ar líne. Dus bara, ní raibh gur Rosnarún ho cúideachta do ólam na Gaeilge. Bhí mé ag breathnú ar le bhóthaidil béarla ar dús, mar gheall ar an scéal simúil agus spríúil. A ham go ham, thug mé faoi deara gur mé an cúpla frása ó Abi Lí, John Joe, nó Mac a clúistóil mo cheann. Nuair a bhain mé tríal as labhair nó scríomh na teanga I mo chuid rang na Gaeilge. Bhí sé soléir gur a difríocht idir canúntaí na gaireachtar. Tar éis tamó. Thug mé faoi deara gur gurt na charachtar rudí éagsúla nach raibh sna fhoghlaim béarla ar an scoileáin. Go hairithe taig. Anois, brahim ar gach episód faoi go. An 1 uair de fhoghlaim béarla, an 10 uair leis na fhoghlaim Gaeilge. An 1 uair tingam Jonsanrí an scíal. An 10 uair clachtam na fhoghlaim Gaeilge ar aitsis gur hail mé an rud. Is féidir lim bhád níos mó a thuiscint na lehananta seo. Ceapam go nuair atá muid ag fólam teanga, is dóirlim gur fear le ar nintín, an teanga a ficci suas go nádúrach in áit é a ólam go strúchtúil. Tú gon Rosnarún béileach na dúrach chun teanga na Gaeilge a ólam. Tá tábhacht ag bant leis an seo I Bostún hún an Gaeilge I neartú I meas na bhólamóirí.